Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 14 ҫын шывра путнӑ, вӗсенчен иккӗшӗ ачасем. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӑлавҫӑсене шыва кӗрекенсем хушшинче профилактика ӗҫне вӑйлатма хушрӗ. Иртнӗ эрнере ҫанталӑк шӑрӑх тӑчӗ. Вӑтамран кӑнтӑрла 22 градус ӑшӑ пулчӗ. Ҫавна май чылайӑшӗ юхан шывсемпе пӗвесем хӗррине иленнӗ. Шел пулин те, шыва кӗрекенсем хушшинче икӗ ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Эрнекун Ҫӗрпӳ районӗнчи Рынкӑ Сали ялӗ ҫывӑхӗнчи пӗверен ҫӑлавҫӑсем 9 ҫулхи арҫын ача кӗлеткине туртса кӑларнӑ. Ҫав кунах тепӗр инкек Шупашкар районӗнче пулнӑ. Янашкассинчи пӗвере шӑллӗпе пиччӗшӗ кимӗре ярӑннӑ. Анчах ишмелли хатӗр тӑрук ӳпӗннӗ. Ялта пурӑнакан пӗр ҫын 12 ҫулхи арҫын ачана туртса кӑларнӑ. 12 ҫулхи ҫамрӑка вара пулӑшайман. Ҫул ҫитменнисемшӗн ашшӗ-амӑшӗ яваплӑ. Ҫавӑнпа ҫуллахи кунсенче вӗсене инкеке лекесрен сыхламалла, аса илтереҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫак ачасем путса вилни сӑлтавӗ пӗрремӗш. Вӑл эпир, аслисем, ашшӗ-амӑшсем, ачасене тимлӗ пӑхмастпӑр. Ачасене шыва кӗме кайнӑ чухне пӗрле асли пултӑр. Вӑхӑт пулсассӑн ашшӗн, амӑшӗн камӑн та пулсан пӗрле пулас пулать. Мӗншӗн тесен ачасем шыв ҫинче питӗ харсӑр тытаҫҫӗ хӑйсене, выляҫҫӗ, сикеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасемпе пӗрлех пулас пулать, вӗсене куҫран вӗҫертме кирлӗ мар. Ҫавӑн пекех иртнӗ эрнекун Шупашкарти тӗп пляжра шыва кӗрекен аппӑшӗпе йӑмӑкӗ путма пуҫланӑ. Сыхӑ тӑракан матроссем вӗсен пурнӑҫне ҫӑлма пултарнӑ. Ачасемпе пӗрле аслисем пулман. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленинче ҫавӑн пекех ятарласа йӗркеленӗ вырӑнсенче кӑна шыва кӗме ыйтаҫҫӗ. Республикӑра 13 пляж хатӗрлесе хуласенче. Ҫак пляжсем ӗнтӗ Шупашкар хулинче, Атӑл тӑрӑх кайсассӑн Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Сӑр юханшывӗ ҫинче, Етӗрне хулинче. Пляжсемсӗр пуҫне пирӗн республикӑра ялсенче 120 ытла ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсем пур. Ҫак вырӑнсенче водолазсем шыв тӗпне тӗрӗслесе, шыв тарӑнӑшне 2 метртан ытла ан пултӑр тесе картласа буйоксемпеле. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, путса вилнисен 85 проценчӗ ирӗк паман вырӑнта шыва кӗнӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем хушшинчи аслисен 75 проценчӗ ӳсӗр пулнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Евгения Зиновьева, Андрей Шоклев.